Family members khan, moikhan toh ATBC Sunday School master khan toh hoile aji Lawang laga, Lawang Mo, Lawang festival laga etu decoration ki khan bisari bole laga yate ahi kena ase. Than aro ki ki maikoi, maikoi koi de etu Konyak kotha para na, sir na, na koi na. Aro etu ki ki koi o? Moikhan Konyak kotha wow koi. Etu khan lau khan bisari bole ahi kena ase de. To etia moikhan thanda khan first khai lobo. Etu khai di kena moikhan toh hoile than khan lobole jabo de. Etu karne family members khan apni khan ke etu moi age te janai di ase. Etu toh moikhan la sir ase. Sabi de. Sir. Sir. Hello. Sabi de. Moi la sir ase etu bi. Aru etu bi yate ekta ase. Tai toh hoile moikhan la head ase de. Etu tai mangso kati bole ase etia. Bhat pakai na khai kena ghorai jabole ase moikhan. Mukbang kuribole aha ase. Hoi, mukbang kuribole aha ase. Etia bhat kha time te bi dikhai dibo. Aru etia etu toh hoile, etu than loi di kena, etu akhuni la ghas khan ase koise. Eman bhal ase de sabi. Than lobole manu khan ahi kena ase de, niche te bi. Moi piche te dikhai dibo de. Moi toh Pi wala dibi. Etu wala dibi. Sprite. Etu moi khabole ase de. Sabi, eman bhal ase. Sprite khan khabole ase de. Hoi to, etu khabo to. Etu khaile bhal to. Etu to hoile pet phota hoi. Etu Sprite para to phota nohobo. Etu para phota hobo. Sprite para to ulta bhuk lagi laga. Yes, sir, para to. Mangso kati ase de, moikhan pakai na khabo laga. Papa se jane na ki kon ke jabo ke rabi. Ai, se misa ne ke. Etia moi ekbar etu moikhan ahi thaka laga kheti tu hoile ekbar dikhai dibo. Etu tu hoile kol ghas khan ase. Kol bi olai na ase, banana. Etu bi dangor howa nai bishi. Etu karne. Oh, hey. Akhuni thaka ase de etu bi. Aya, eman bhal ase de. Akhuni la ghas khan tu hoile bishi bhal ke olai kena ase. Hoile bi kuti tu etia thuru para nai bishi, taikhan etu flower etu khan olai kena ase. Kuti tu etia tak ola nai. Saile bi eman bhal ke lagai na ase. Than loi loise taikhan. Aru than noloa tu opor te ase de, moi dikhai dibo aru. Etu bhat pakai ase de. Than tu etu khan ase. Opor tak ase de. Aru yate bi ase. Etu eman bhal ke olai na ase than tu. Etu time howa nai bishi. Aru dikhai dibo, opor te ekbar jabo. Kineka ase sabo. Wow, pani tu eman thanda kwa. Oh, kha wala etu ase de, ekdam view. Bhal bhal pani etu ase de. Etia moi sir logote jai ase. Oi. Wow. Etu pani laga rasta ase de, etu nala banai dia laga. Etu ke berai ase. Bishi risk ase de, napara khan napara etu ke berai. Pani girise koile slip hoi jai. Wow, wow, wow. Etia moi jai ase de. Thanda bishi, thanda jaga bisari kena jai ase. Bishi gorom ase etu karne. Thanda jaga kute ase na mane bisari na jai ase. Etu jaga bishi thanda ase. Moi thaka jaga te. Aru alak te toh hoile sunlight olai kena ase. Sunlight bishi hoi kena ase. To etia moi thanda jaga te berai ase de. Aji moikhan khabole toh bishi ase de. Pata sata ya nakobi. Banabole etia moikhan kiba kuri ase de. Thik banai kena khabole ase de, kha toh sai thakibi. Aji la mangso etu ase de, eman bhal ke bagai ase. Sai dibi de. Sabi. Bishi taste hobo. Gauri mangso ase de etu tu. Bhat tu hoile etu ase. Eman bhal bagai ase. Etu. Etia khabole la ase de. Bishi taste hobo de. Bhat khai dibole ase de. Mangso bi olai jabi. Nije nije olai. Mana mana bang la anak to yu ta hi che mo yu ke mo si ya man mo. Meri ni nang nga phai. Yu pa bane na yo. Yu ha ka sum nang ha ke. Noi noi. Mangso to ekdom bhal bhal banai dise de. Kina mangso to? Taste. Kina taste ase? Moikhan bhat khai ase de eta to. Tao ase to. Yate ekta. Ami bishi dukh pai thaka ase. Tao para gadi na. Yate moikhan hoise de, chai jabo ase de. Imane bonabo ase. Rusi kote ase? Moikhan etia toh ghorai jabo, eman take loi nabo. Toh koa nishina Lawang Mo nimite moikhan etu banai dia ase de. Toh next video ke moikhan sob log kuribo. Aji toh imane hobo de. Bye bye.